Hallelujah, praise the Lord. Kunye kuphela, Kristu Jesu. Kude lento kushumayela okuhlukile nalaba kushumayela. Alikho elinye livesi lento ngaphandle labalishilo la. It is Christ who's crucified. Hallelujah. Only him. Hallelujah. Nguye kuphela. Nguye kuphela singahlangane lana sihlangane ngaye. Jeremiah 31 verse 1, 31. Hallelujah. Uthi, "Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Ooh, not according to the covenant which I made with their fathers in the days when I took them by my hand to bring them out of the land of Egypt. My covenant which they broke, although I was their husband, says the Lord." Amen. Ooh. Preach it. Sifundzela ngesiswati. Simakadze utsi sikhatsi siyeta lapho ngiyawukwenta khona sivumelwano lesisha nendlu yaka-Israyeli neyakaJuda. Lesivumelwano singeke safanana noma singeke sifanane naleso lengasenta naboyisomkhulu ngesikhatsi ngibabamba ngesandla ngibahola ngibakhipha eGibhithe, ngobe besephula lesi sivumelwano sami nome nome ngayindvodza kubo, kusho Simakadze. Simakadze utsi kulesi sivumelwano lengiyawusenta nendlu yaka-Israyeli emva kwaleso sikhathi, ngiyawufaka umtsetfo wami etingcondvweni tabo, ngiwubhale etinhlitiyweni tabo. Ngiyawuba uNkulunkulu wabo, bona babe bantfu bami. Thank you, thank you. Hebrews chapter 9, verse 15. Uthi Christ the Messiah is therefore the negotiator, the mediator of the entirely new agreement, testament, covenant, so that those who are called, offered it everlasting inheritance, since death has taken place, which rescues and delivers and redeems them from the transgressions committed under the old first agreement. Ngakho-ke ungumlamuli wesivumelwano lesisha Jesus. kuze kuthi labo lababitwe bathole lifa laphakadze, ngoba ngekufa kwakhe sebakhululiwe etimpambukweni tabo ngesikhathi sesivumelwano sakuqala. First Peter chapter 2, and then just two verses there. First Peter chapter 2, verse 22. He was guilty. Verse 22. Verse 22. First Peter 2, Verse verse 22. 22. He was guilty of no sin, neither deceit ever found on his lips. That's jump at 24. He was personally bore our sins in his own body on the tree, as on the altar, and offered himself on it that might die, cease to exist to sin, and live to righteousness. By his wound you have been healed. Verse 22, umbhalo uthi ngaye akazange asente sono, nasemlonyeni wakhe akazange sekuphume emanga. Verse 24, Kristu qobo lwakhe wathwala tono tetfu emtimbeni wakhe emthini, kuze kuthi thine singabe sisabuswa tono kodwa siphile ekulungeni. Amen. Niphilisiwe ngemvimbo yakhe. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Right. We, Lord have read and hallelujah. Kuningi lesikufundzile, kuningi they've demonstrated. Hallelujah. Pastor JB athi from the beginning uNkulunkulu bekakhombisa imvana. Hallelujah. Praise the Lord. Ukhombisa imvana kungenxa yomuntu ukuthi wasuka wawa from the kingdom. Hallelujah. Wahlukana waphuma in the kingdom. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kodwa uthi uNkulunkulu noma sebangihlubukile, kodwa ngitawuwenda sivumelwana lesinsha. Hallelujah. Noma sekwentekile lokwentekile, kodwa kunelicebo lelisha ukuthi ngitawuwenda sivumelwane lesisha sekubuyisela umuntu back to kuKristu Jesu, back to uNkulunkulu. Hallelujah. Back to the kingdom of uNkulunkulu, back to the dominion who was released to umuntu. Umuntu makentiwa waniketwa emagunya ukuthi nawa emagunya akho, busa kuko konke. Hallelujah. Praise the Lord. Kodwa ngekubo kwemuntu, Sathane wathini? Wajabula, acabanga ukuthi kuphelile ngemuntu, acabanga ukuthi maybe iyafana, siyafanana. Into lo wayimista, the mark le wayimista ukuthi makwenta umuntu kwase asendeni umuntu engenjani asifunde. Haleluya. Ingakho nayo ingoma ithi lima umbhalo futhi again uthi yini kangaka waba nendzaba nathi Nkulunkulu, kungenxa we carrying the identity of Christ. Silahleke noma silahlekile, kodwa kunendlela leyentiwe ukuthi akubuyisele umuntu. Uthi lesifunze khona kumaHebheru, the covenant, the new agreement ngumlamuleli lokunguJesu Kristu. Haleluya. Lakuphi lalengako? Kuphi? Esiphambanweni. Haleluya. Uthi Isaiah, sanikiwa umntwana, satalelwa indvodzana. Praise the Lord. Hallelujah. Umbuso uyoba emahlombe akhe, ligama lakhe uyoba the Mighty Counselor, uyoba the Mighty God, the Prince of Peace. Hallelujah, hallelujah, somebody. Hallelujah. Into lengiyibonako ukuthi weta Jesu, uthi lithi live benganasono, benganasici, azange satholwa kuye up until waze wayofika esiphambanweni, wathwala wehla uNkulunkulu ngebukhona bakhe, ngebukhulu bakhe, washiya sigodlo sakhe, weta watoqakulula umuntu. Hallelujah. Praise the Lord. Weta tukwemuntu. Hallelujah. Praise the Lord. Watomphakamisa makafika. Hallelujah. Even the world didn't recognize him. Hallelujah. Uthi wathwala sono sani? Semuntu. Wasithwala. It means you sesimelwe yini? Kufa. Sho ukuthi wafika ebumnyameni, wangena kuJesu. Hallelujah. Woo, shakada basata. Wafika wangena Jesu. Safike satshintsha timpahla, sa-exchange timpahla. Yena wagqoka ngoba yena anganani? Anganasono. Praise the Lord. There is this I don't want to take time. Hallelujah. In a football, there was this time bathi nga ama-Japan, if ama-Japan lawa mehlo bafanayo, ma-China ma-mixene. Hallelujah. Bathi nayi into makuyenteka ukuthi makudlalwa ibhola. Hallelujah. Even mabaye e-dressing room, bafike batshintshe the entire squad. Hallelujah. Kodwa into lehluka ukuthi abantu bayi-recognize ukuthi bebagqoke lokho bangcolile khathi bangcolisa leba badlala bokuqala. Haleluya. Leti mpahla le badlala ngato abazange bathi tshintshe, le bahleli baphumlile. Haleluya. Kodwa sebabaphuma second half. Haleluya. Kubo is the first half, kodwa kulala abanye is the second half. Hallelujah. Praise the Lord. Bagqudzelana kona baqala bayawomapha labana batimfuba tabo tenta njani setishayile etulu, kodwa bona bathole emandla. Ingako nayo i-exchange eyafika eCalvary kuthi lekhathi sishayiwe, sashaywa, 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 yafika ivana, yafika yatomshintsha ngithile, yafika yangena esicathulweni sethu. Ngithe kutawumemetela ukuthi nayi imvana ledokoshathaya laba. Colossians, asiye Colossians. Shokodo yalaba sataya laba. Ngitawenta licebo lelisha menekosaya laba. Colossians chapter 1 verse 12 uthi, "Give thanks to the Father who have qualified and made you fit to share the portion which is the inheritance of the saints in the light." Hallelujah. Athi 13, athi, "Has delivered us and drawn us to himself out of the control demonic darkness." Hallelujah. Lekhathi siselapha ebumnyameni, yena wavumbuka wangena. Lekhathi sisebumnyameni, he said he drawn us. Hallelujah. But after drawing us to the darkness, he transferred us. To the kingdom, hallelujah, lebe sibelonga khona, to the kingdom of the Son of his glory. Uthi in him we have our redemption through his blood. Hallelujah. Bebamhlambalaza esiphambanweni, bebamhlaba bamhlaba emahlangothini, bebamshaya, kodwa ingati yakhe lebeyicaphaka, hallelujah, ingati yakhe lebeyiwopha, hallelujah, it is our forgiveness of our sin. It was our forgiveness of our sin. Into lesibukane nayo la, it was a legal that was decreed upon us. Hallelujah. Into lebesibukane nayo in the darkness, besibekwe liqala bekufa. Hallelujah, praise the Lord. Kodwa nayo imvana yathi, "I am here for you." Hallelujah. Yeta imvana athi, "I have come to redeem you." Hallelujah, praise the Lord. Woo, chapter 2 asiye mana koselebaya. Colossians chapter 2. Colossians chapter 2. Eh, ngithanda the way ayibhala ngakhona lo mbhalo. Uthi you who were dead. Akasakhuluma nemuntu lo so. Oh, come on. Uthi you who were dead. Nine lesenikuphi? Asiye. Hallelujah. Uthi you who were dead in trespasses, hallelujah, in uncircumcision of your flesh, hallelujah. Ooh, your sensuality and your sinful carnal nature. Uthi God brought to life together with Christ, having freely forgiven us all our transgressions. Number 14, has cancelled, blotted out, wiped away the handwriting of the note bond with its legal decree, demand which was in force, stood against us. Hallelujah. This note with its regulations, decrees, demand, he set aside, clear, woo, completely out of the way. He nailed it in the cross. It is finished. It's finished. Sifundzele ba. Mana selebaya. Nani-ke kuvesi number 13. Nani-ke benifile ngekona kwenu. Benifile. Nangasoki emzimbeni wenu. UNkulunkulu sewanenta labaphilako kanye naye ngekunichithela tonke tono tenu, wasula incwadzi yemacala etfu leyayimelane natsi ngemtsetfo yayo, wayisusa ngekuyibetsela esiphambanweni. Babusi labanemandla wabemuka tikhali, wabatsatsela noma wabatsela ngelihlazo ebaleni, ebehlula ngaso siphambano. So it was the decree. Sin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. It was the decree. Leyimelene nemuntu. It was leyamkhipha from the darkness. Hallelujah. Of the power of the darkness. Hallelujah. Bekusono esikhipha umuntu in the darkness. Hallelujah. Praise the Lord. Athi lapha ku 1 Corinthians I think it's 15 56. Athi now sin is the sting of death. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. And sin is the power of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ukuthi sono, woo, ludvonsi lwaso, ludvonsi lekufa bekusono. Hallelujah. Praise the Lord. Kodwa emandla aso kungumthetho. Uyeta Jesu ute uthi konke lokubekubelwene nawe, konke lokubhaliwe kwajajwa ngawe, konke lokwabekwa ukuthi wena unema-general cases, konke ukuthi you are a failure in your life, konke lokubhaliwe kwakadecreewa kwabekwa kuwe kwaba yinto lesebentelana nawe, uthi, "I have come to make a new covenant." Uthi masengiyendile leyo covenant leyo, I will nail it unto the cross. Hallelujah, praise the Lord. Uthi konke lesekubhaliwe ngawe kubhaliwe. Angathi kubhalwe kuphi, angathi kubekiwe in which court, but ngale ngati yaJesu Kristu uthi sengisulile konke. I have taken it up, I have nailed it to the cross. Akawusethekelabaya uthi kubuwula. Yebo, the message of the cross, but to us it is power, because there is a redemption of a man, there is a light of a man, there is a coming back of a man to the kingship. Hallelujah, praise the Lord. Uthi konke sekuneliwe into the cross. Sono sa yangena imvana lekhathi isitha sesisicedzile. Maybe besekusele 1 minute, maybe besekusele emasekendi. Yangena imvana athi asishintshane. Uthi, "Take my cross, it is lighter, but I will carry you." I will carry it for you. Whatsoever, I will carry it for you. Lalela, siphambanweni babukisa ngayo. Bathi wena lwatawulakha lithempeli ngamalanga lamathathu, kade abati ukuthi ngiyo iseyenta njalo, abati ukuthi inkosi isekwenteni, abati. Bathi balahlekise ngisho nababhidita nginamalanga lamathathu bese uyalivusa. Mbite lo Nkulunkulu wakho, mbite nana. Akade they are in the process, akade ukuthi uyabeketela, uthulile okhona basathela laba, kodwa kuyabhalwa lelisha ligama, uyareplace wena. Uthi uhlekisa ngawe, and there is your victory in the cross. Ingako singalibukeli phasi thina lebakholwako, ngoba kunasathola khona emandla. Uthi Paula chapter 13 verse 38 uthi, "Now let it be clear known and understand by you, brethren," masekwatiwe, "that through this man forgiveness, removal of sins is now proclaimed to you." Woo! Shete yalaba. Uthi that day, uthi through him everyone who believe, oh Jesus, through him everyone who believe, who acknowledge Jesus as his savior, devoted himself unto him, is absolved, cleared free from every charge which he could not be justified free by the law of Moses, given the right standing with God. Uthi loko akwatiwe kuthi ngale ndvodza leyalenga isiphambanweni, ngale ndvodza lenayihlekisa ngayo, ngale ndvodza lenayinela nathi noma nayinela nihlambalakile ingubo, kodwa kwatini uthi sesithole ukukhululeka, sithole ukuxolelwa, sithole ukuxolelwa, sithole ukukhululeka ngayo. Kwatini lokho sesikhululekile, lokho lokwahluleka kulo mthetho waMoses now ngaye. Uthi the law of the Spirit of Christ Jesus that is alive in Christ Jesus, he has killed sin and death. Hallelujah. Praise the Lord. The law of the Spirit of life, the law of the Spirit of life, he has cancelled it for you. You are called the Son of God. You are called the free one. Praise the Lord. Hallelujah. You are called ukuthi ungulokhululekile. You are called Hakadosete Yelemaya. Lebeko- See, for the law of the Spirit of life, which is in Christ Jesus, the law of our new begin or new being, has freed us from the law of sin and death. So sikhululile ngoNkulunkulu wethu ngesiphambano. Wasikhulula, wasibukisa kabi sona. Hallelujah, praise the Lord. Wasinqoba, waba ngilonqotshiwe. Nanamuhla. Shelemanda koshaya laba. Jesus. And then uthi Romans 8 verse 35. Who shall ever separate us from the love? Who can separate us from Christ's love? Shall be suffering, affliction, tribulation, calamity, distress, persecution, hunger, destitution, woo, peril and sword. Uthi kude. None. It has been nailed on the cross. It's been dead in the cross. Kuphelelisiwe esiphambanweni. Buhengiwe yonke lekubhalelwe wena. Hallelujah, praise the Lord. Namhla maybe ubukane nendzaba lethi you are a failure in your life. Ubongane netintfo labakutshela ukuthi lena kusemindenini wakho. It will hang you in your family forever. Hallelujah, praise the Lord. Nawe mawubuka umndeni wakho ikuleso sibopho leso. Hallelujah. But nanamuhla ngite kumemetelela ukuthi kune new covenant. Kunesivumelwano esisha in the cross. Hallelujah, lesikubophile sakushiya esiphambanweni. Inkinga letawuba khona ukuthi to take whatsoever that has been nailed in the cross ubuyele nalo into your situation. Where inkinga lengaba khona ukuthi ungathatha whatsoever that has been nailed in the cross la athi Jesu khona, "It is finished." Bese wena njani? Uyakuthwala wena. One thing Christ, he did when he was on the cross, but, "Father, forgive them." He released them, he dropped them, because forgiveness ayibambi yena, ayibambi lo, sorry, unforgiveness ayibambi lo muntu lombambele emagqubu. Unforgiveness ayibambi lo muntu lombambele ini emagqubu, kodwa when you forgive, you free yourself. Kodwa if umrelease, utisita wena, because you are holding something that is hateable kuwe. You are failing to receive something new that is coming to your way. Hallelujah. But you need to drop it. You need to drop it and take, hallelujah, no offense. Uthi he has demonstrated his love. Uthi while we were sinners, akakasihlenganga sesingale, kodwa while we were sinners. That is love. Lelo luthando. There's one woman who was just and like explaining it one. Ngize ngayiseva leyo video leyo. Uyi-explaina uze uyakhala. Uthi uyasati wona sipikiri sesitimela leba labaphila ngaso phansi isitimela ngilese basiphina kuyo eCalvary, basiphina kuye, bamshaya kuso. Uthi uyayati yini lensimbi lebe bamshaya ngayo, lekuthi uma bemshaya imhlephule kuphume amaphathi akhe? Haleluya. If that you don't, awuyiboni kuyi-miracle. Haleluya. Washaya, wanganikwa kudla, wahlala amalanga nemalanga, wayobekwa esiphambaneni solo kungenxa yani lithando. Wamthanda umuntu kangaka waze wanikela ngendvodzana yakhe ukuthi loyo naloyo akukholwa ngeyo angabhubhi, anobe nokuphila Jesus. Kwaphakathi. Last verse. My God. Wow. Manukho salaba. Hebrews 12, chapter 1, chapter 2. Look away to Jesus, who is the leader, the source of our faith, giving the first incentive for our belief, and is also its finisher, bringing it to maturity and perfection. He, woo, for the joy of the obtaining the prize that was set before him, endured the cross, despite ignore the shame. Hallelujah. Amen. Namhla sesinebantu labashiyako lisondo bathi akakangivuseli. Hey. Bangihlebile, ngiyashiya. Ah, mfundisi lo wangale uthuthumayela kahle. Ah, uthi receive it lana, basi receive it, ngiyasuka. Uthi nayo indvodza uthi, "I ignore it." Wakushaya indiva abuke the price. I wonder what was the price. What was the price? It was you. Bamshaya nje, wabethelwa, emehlo akhe athi njo kuwe. Emehlo akhe athi njo, uthi hayi yena, he deserve a better life. Washaywa, wabeketela, wathula, wathi kuze impilo yakhe ibe ngcono, kuze impilo yakho ube ngilokukhululekile. Jesus. Ingakho uma sithi in the name of Jesus, whatsoever that is sick disease, it respond because of the blood and the cross of Calvary, because of the new covenant that has been made. Hallelujah. So he has made us to qualify and fit for the portion of the inheritance. Hallelujah. Usenda safanele sabuyele ekhaya. So kuba sono, kuyoba sono kuconfessa your death, to confess kuhlupheka kwakho, kufa kwakho. You continue to confess ukuthi hayi, cancer ngiyibonile imshayile sibani bani, nahawu nami ngiyalandzela. It doesn't matter in which stage, but when you take it unto the cross, when you take it and yabona sitha into lesitayenta mihla yonke to remind you uthi khumbula, khumbula emuva, but ngenxa yokusola lwati kuthi wena sokubethelelwe kuwe konke esiphambanweni kwakho, ukuthi mina I live, I move, I have my being in him. Hallelujah. Praise the Lord. Christ Jesus, Christ who is crucified. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Pastor. Meme Kakushaya. Come on, rise up. Let's thank the Lord.